2020 ingerlanerani Qeqqata Kommuniani timersornermut siunnersortitut sulivunga. Taava oktoberip naanissaata tungaanut. Taava novemberip aallaqqaataaninngaanniit timersortarfimmi tullersortitut sulillunga. Ukioq 2020 timersornerup tungaatigut illoqarfitsinni qanoq ingerlasimava? Tassa siullermik 2020 aallarteqqaarmat nalinginnaasumik timersornermik ingerlavoq, timersoqatigiiffiit assigiinngitsut unammiuaarnissaminnut piareersarlutik sungiusarput. Taavalu ukua inuit ataasiakkaat assigiinngitsut timersornermik aamma pisussanut assigiinngitsorpassuarnut sungiusarlutik ingerlanikuullutik. Kisianni soorunami nappaassuaq corona atuutilersunnarsuatsinni aallaavigalugu suna tamarmi illuanut muminnikuuvoq, eqqaamasatsitut marsip aallartimmat nunatsinnut tikeqqaarmat taanna corona nappaassuaq suna tamarmi matullugu matunikuugaat. Aamma maani Sisimiuni malugaarput timersortarfik matuneqarpoq. Taavalu aamma kingusinnerusukkut nunatsinni unammiuaarnissaq tamarmik unitsinneqarlutik. Taassuma kingunerisaanik timersoqatigiiffippassuit nalornillutik ingerlanikuupput taamatuttaaq qanoq unammiuaarnissamut piareersarnerugaluartik unitsinnikuullugu suli maannamut nalornartorsiorlutik ingerlallutik aamma. Qanoq taamatut unitsinneqarneri timersortartutummita qanormita sunniuteqarsimava? Soorlu uanga nammineq timersortartutut sunniuteqartorujussuuvoq, nammineerlunga maratonimut sungiusarlunga ingerlanikuugaluarpunga. Taava maratoni peqataaffissakka tamarmik unitsinneqarput. Soorlu Copenhagen Marathonimi peqataasussaanikuugaluarpunga maajimi. Taavalu oktoberimi Kangerlussuarmi maratonimut aamma peqataasussaanikuugaluarlunga. Taava tamarmik corona peqqutaalluni unitsinneqarput. Taavalu nalorninartorsiorluni suna tamarmi soorlu sungiusarneq piareersarsimaneq annertooq. Oqaannaraanni malitseqanngitsoorput. Oqarnianngilanga soorlu kivisut, malitseqanngitsoorput. Taavalu inerneqanngitsoorlutik. Soorunami inuttut nammineq piumassusermik appaallatsitsisorujussuunikuupput tamakkua. Timersortartorpassuit tamatta malugaarput. Aamma nammineerlunga håndboldimi sungiusaasuugama aamma sungiusakkama aamma malugisorujussuugaat. Uangaannaanngilaq timersortartorpassuit eqqorneqarput. Ullumikkumut suli malunnarpoq, tassami aamma suli naluarpoq qaqugu unammiuaartoqassanersoq, qaqugu arlaannik aaqqissuussanik ingerlasoqassanersoq. Suli ullumikkumut malugeqqasorujussuuarput. Siunissarmita takorloorlugu qanoq pilersaarpit? Tassa timersornera soorunami ingerlatiinnarpara, kisianni aalajangersimasumut sungiusanngilanga nammineerlunga inuttut. Kisianni soorlu una sungiusaasutut håndboldimi niviarsiaqqanut ukununnga sungiusaasuuvunga, ukiut arlallit pissartagoqattaaginnarsuupput. Taakkua soorunami qanoq qaffassarniaannavillugit suli ingerlavugut, piumassuseqartinniaannavillugit, anguniagassaqartillugu inuttut nammineq angusaqartikkusullugit. Taavalu sanatigut nalugaluarlutigu qaqugu nunatsinni unammersuartoqassanersoq tassunga piareersarpugut suli. Naak tassami siunissaq nalunaaraluaqisoq soorunami oqartoqariataassagaluarpat, nunatsinni unammersuartoqassaaq uani piffissami, taava tassunga piareersimajuaannarniarluta sungiusartuarpugut. Soorlu assigiinngitsorpassuit unitsinneqartut siorna aamma soorlu nunarsuarmi soraatini arpannermi sakkortunerpaaq unitsinneqarpoq. Tamakku oqaluttuarisinnaaviuk? Suu. Soorunami soorlu makkua ila illoqarfitsinni pisartut, nunarsuarmi assigiinngitsorpassuarni tikeraarfigineqarluni, nunatsinni aggerartut Arctic Circle Race uani eqqarsaatigalugu. Maqaasinartorujussuupput tamakkua aamma illoqarfitsinni pikialaartitsisaramik. Taavalu nunarsuatsinnut aamma taanna kiinnertarami, illoqarfitsinni kusanartumik. Taavalu illoqarfitsinni inuppassuit tassunga peqataasarami piumassutsiminnik ikiuuttut ataatsimoorfiugami. Maqaasinartorujussuupput tamakkua, ukiumut pisartut massakkut ukiup aappassaa tulleriissinnarluartik sikkerhedsaqassanngilaq. Maqaasinaqaat, neriuppunga aamma aappaagu pinngitsoorani tamakku qarumaartut. Qanormi maani hallimut, maani Sisimiuni timersortarfissuarmut taamatut coronaqalernera sunniuteqarpa? Aallarteqqaarmat malunnartorujussuuvoq soorlu eqqaagiga marsimi timersortarfiit tamarmik tuneqariasaarput nunatsinni. Tassani soorunami eqqugaavoq timersortarfik toqqaannartumik. Taava kisianni taassuma kingorna, qanoq ullumikkumut eqqarsaatigissagaanni ullumikkut timersortartut sungiussisimapput imatut eqqiluisaarnissamik, taavalu imminnut qanoq qanillinaveersaarnissamik taavalu taanna eqqaariga eqqiluisaarnissaq pingaartittorujussuanngorsimasoq aamma malunnarpoq soorlu fitnessertarfiit taavalu maani atuisut eqqiluisaarnerujussuanngorsimapput malunnartorujussuuvoq timersortarfimmi tamanna. Aamma aasaanerani timersorneq ingerlanneqartaraluartoq aamma tamakku unitsinneqarpat? Tassa tamakku aamma unitsinneqarput soorlu silami arsarneq, taavalu assigiinngitsunut nammineq soorlu arpattartut arpagiassamaarnikuugaluarpunga aamma illoqarfinnut allanut. Tamakkua tamarmik unitsinneqarput illoqarfimmut angalaqqusaajunnaarnikuugatta peqataaqqusaajunnaarluta aaqqissuussanut. Soorlu tamakkua tamarmik malunnarput, arsarnerinnarluunniit eqqaassagaanni aammalu soorlu arpattarnerit assigiinngitsut. Killilersuisorujussuuvoq suna tamarmi massakkut. Qanormi eqqarsartarfit taamaannara qanoq tigusarpiuk? Soorunami nukillalaarnartorujussuuvoq soorlu aasaq uanga nammineerlunga Diskobugtimi umiatsianni angalavunga. Taava soorunami pisorpassuaqarpoq assigiinngitsunik peqataaffigerusunnarsinnaagaluartunik kisianni soorunami Qeqqata Kommunianinngaanneerama taavalu Avannaata Kommuniani imaluunniit Qeqertalinngup Kommuniata aaqqissuussaani peqataaqqusaananga isiginnaaginnartariaqarlugit aasaq nammineerlunga misigaara. Taava soorunami nuanninngilaq, peqataarusunnaaraluarpoq. Kisianni tassa inatsisit imaluunniit maleruagassi taamaatsillugit ataqqillugit atornikuuvugut. Killilersugaanerup kinguneranik. Suu, tassa killilersugaanerup kinguneranik taamatut arpattuaallartut isiginnaaginnarnikuuvugut naak peqataasinnaasimagaluarluta kisianni kommuneqatigiinnginnatta peqataaqqusaanata. Maanimi soorlu timersortarfimmi atuisut qanoq tiguaat? Soorunami ilaanni tusaasarpugut eqqartullattaasaraat, taavalu aamma nammineerluta eqqartueqatigisarpugut maani atuisut, sooruna taamarsuaq killilersuisoqartoq. Immaqa arlaatigut aaqqissuisinnaagaluarpugut aaqqissuulluakkamik, soorlu uani eqqaassagaanni decembarimi arnat Europami pissartanngorniupput. Aaqqissuulluaqqinnaakkami maleruagassaqaqqinnaarlutik, soorlu aamma massakkut angutit håndboldimi VM-ilersut aamma aaqqissuulluakkami malitassaqaqqinnaarlutik ingerlallutik. Soorlu nunatsinni immaqa taamaaliorsimasinnaagaluarpugut, uagut soorlu unammigaluartumi atagu håndboldertartut. Tassa initsinni hallilu tassa taakku ornitarissavagut, ilaquttagut kammalaatigut qanilleqqusaanagit tassa taakkuinnaaviulluta taavalu hallimi taakkuinnaaviit ornigaralugit. Ajornarsinnaanngilaq tassami unammerusuissoorutta malittariaqartussaassagatsigu isumaqaraluarpunga uanga nammineerlunga inuttut ajornaquteqanngitsoq arlaatigut aaqqissuisinnaaneq nunatsinni. Aamma nalunngilarput soorlu maani timersortarfissuarmi unammiuaartoqagaagit isiginnaartorpassuaqartarpoq. Soorunalimi aamma tamakku maqaasissapput. Ilaana maqaasinaqaat assorsuaq. Uani håndboldimi sungiusakkagut juuliturneringartikkatsigit malunnartorujussuuvoq inuit maani inersuarmi hundredeinnaaqqusaamik taava soorlu juulituneringimi aaqqissuussigatta soorlu arsartugut. Holdimi ataatsimi 12-iupput taavalu holdip aappaa 12. Tassani inuit 24-nngoreerput, dommerit marluk inuit 26-nngoreerput, taava uagut trænerit. aamma inuit marloriartatsivinnguarput. Taavalu aamma ikiortigut. Taava immaqa inuit 35-nnguarput. Taamaalilluta inuit immaqa 70 isiginnaarsinnaavaat. Taamatut killilerlugu aaqqissuussigatta inuit 70-iinnaat maani isersinnaasillugit. Alianaaqaaq, nuanneqaaq inuit isiginnaartoqarluni naak killeqaraluartut isiginnaartut. Alianaarput. Assut alianaaqaat, isiginnaartut aamma malunnarpoq alianaartorujussuit taamatut unammisoqartoq. Aamma uagut soorunami alianaaqaagut unammilluta. Taavalu soorunami isiginnaartoqarluta. Taamatut timersortartuulluni killilersugaanerujussuaq immaqa unammiuaartoqarsinnaagaluartoq qanoq misiginartarpa? Soorunami ulloqartarpugut imaluunniit piffissaqartarpugut, soorlu piumassuserput nakkaqqasorujussuaq. Sooruna taamaattoqaannartoq, sooq taava sungiusassaanga. Ilarpassuit taama eqqarsartarput. Ilarparpassuaqarpugullu soorlu sungiusartartut unammiarnissamut tassunga piareersaannaavillutik. Taava ilaa imatut eqqarsartut, nå, unammiassanngikkutta taava pisariaqartinngikkaat sungiusarnissartik. Kisianni taanna mumisikkusunnartorujussuuvoq, aamma imatut eqqarsartoqarsinnaagami, coronaqarnera sumut iluaqutaasinnaava uannut inuttut nammineq. Immaqa nammineerlunga siuariartorniaannavillunga siuariartorsinnaavunga immaqa nukkassarneq, qasujaallisarneq, immaqaluunniit inuttut nammineq assigiinngitsunik timersuutiga aallaavigalugu sungiusarneq siuariartorusullunga. Inuit ikipput taamatut eqqarsartut qanoq corona iluaqutigisinnaanerlugu. Inuit amerlaamik soorlu unammiarnissamik tungaannaavianut kisimik eqqarsarlutik sungiusartut. Unami isiginnaartoqartarneq ilaa qanoq isiginnaartartummita tiguaat soorlu isiginnaariarsinnaanatik? Amerlasoorpassuit soorunami ilaatigut apeqqusertarpaat imaluunniit isumassaqartinneq ajorpaat, sooq isiginnaartut killilersugaassanngitsut oqartarput, soorunami maani coronaqanngitsoq taamatut killilersugaasigut. Kisianni soorunami ilaa nalujuaannarparput imaassinnaavoq coronartoqariataartoq, taava soorunami sillimaniarneq taanna paasinarpoq. Aamma imatut eqqarsaraanni immaqa napparsimavippummi atagooq taamatut maani unammisaqattaarneq pissutigalugu ulikkariataassagutsigu corona pissutaalluni, ilaa soorunami sinaariarpassuit amerlapput, kisianni soorunami uagut taanna tassami aaqqitassarinngilarput suut maleruagassaanersut, maani ataqqilliunnaqqinnaarlugu ingerlavugut taakkua maleruagassat. Maani timersortarfimmi sulisut arfinilinngaanniit arfineq-pingasut tungaanut ukkajuttarpugut. Sungiusaasut, eqqiaasut. Maani soorlu kanani pisiniarfeeqqatsinni paarsisut, taavalu eqqiaasut, eqqiaasoqarpugut, taavalu ullaakkoortut, unnukkoortullu taakkua paarlagiaallutik sulisarput. Unami fitnessertarfik coronaqarnerata nalaani qanoq piva? Tassa corona maanga nunatsinnut eqqaammat marsimi, suna tamarmi matuneqarmat. Taavalu suna tamarmi aatsaat aallaqqaataani ila pissutsit nutaanut iseqqaaratta fitnessertarfik kananiittoq maanga nuunneqarnikuuvoq. Tamarmik 2 meterikkaarlugit atortut maanga baanimut siaarneqarnikuullutik. Taavalu isersinnaasut killeqarlutik. Taamani pissutsit nutaarujorujussuupput atulikkagut. Taavalu qanoq pissanganarsimalluni, mianersornarsimalluni arlaannik sunissaq. Soorlu atorikkagut asaqqeqqinnaaqqaarlugit aatsaat qimattarlugit taavalu inuit maani timersorpata ungasiarlugit saneqquttarlugit pissutsit nutaarujussuit atornikuuagut. Taava soorunami sungiussileriaratta maaniiteriarlugit fitnessimut uterteqqinnikuuagut taavalu isersinnaasut killeqartillugit. 2020 sungiusaasutut qanormita ingerlassimava? Soorunami 2020 aallarteqqaarmat nalinginnaasoqqinnaatut ingerlagatta ilaa taamani GM-imut piareersarsimavugut. Taava kisianni una corona takkuteriataarmat allatorujussuaq eqqarsarniartariaqarsimavugut ilaa GM-ertoqarsinnaanngilaq, taava GM-ertussaanngilagut, sungiusakkagut qanoq piumassusaa qaffasitsiinnaajuttariaqarnissaa eqqarsaatigalugu. Håndboldskolemi ingerlatsinikuuvugut akutaani tikeraartillugu, Lars Olelu, Lars Ole Lyberth. Taavalu aamma akutaani nammineerluni maanga tikeraarnikuuvoq. Tamakkua soorlu periarfissat ujartortuaannaavinikuuagut. Taamatuttaarlu efterårsferiaatta træningslejrimi taallugu Kangerlussuarmut angalatinnikuullugu ukua sungiusakkagut. Tassanilu aamma akutaaneq sungiusaasutut aamma tikeraartillugu Kangerlussuarmi. Nuannisartorujussuuvoq Kangerlussuarmiikkatta allarujussuartut misigisaqarluta. Soorlu aamma Sermersuarmut angalanerit, ataatsimoorluni timersoqatigiinnerit, ineqatigiinnerit, nuannersorujussuuvoq Kangerlussuaq aamma nutaajugami timersorfigarput immaqa aatsaavissuaq tamatta taamatut. Peqataasummita qanoq misigivaat Kangerlussuaq? Tamatta nuannisartorujussuuvugut taavalu sungiusaasorput tunniusimaffigisorujussuullutigu. Taavalu ukua soorlu eqqaasara Sermersuarmut angalaneq. Taanna immaqa qanoq højdepunktiuvoq taamatut aaginnarlugu. Bussinik holdeqatigiilluta Sermersuarmut angalagatta. Taanna puiunaatsorujussuuvoq angalanerput. Immaqami aamma Kangerlussuarmi soorlu arpaffissagissasoq. Ilaana, timersorfigissaaqaaq Kangerlussuaq. Uerigunarpugut taakunga timersoriassalluta. Aamma taakani ilumoorputit arpaffissanik ulikkaarami. Taava maani 2020 eqqaaqqissagutsigu sorpassuarujorujussuuvoq unitsinneqartut. Taamatullu sungiusaasutut timersortutut illit nammineq qanoq tiguviuk? Soorunami aallaqqaammut soorlu nammineq timersortutut anguniagaqarnikuulluni maratonimut arpassalluni. Aatsaavissuaq maratoni arpattussaagaluarakku taavalu sungiusarluarlunga, tassunga tungaanut ingerlanikuugaluarlunga taavalu qaammataannanngortoq unitsinneqarluni soorunami aallaqqaammut isumassaarunnartorujussuunikuugaluarpoq timersorneq. Soorlu anguniagassara kiviinnartoq. Kisianni imatut aappaanut saatillugu sungiusarnera ingerlatiinnarlara naluarpoq qaqugu arlaatigut nutaamut qanoq misigisassat nutaat saqqummeriataarumaarput. Taava kisianni soorlu sungiusaasutut aamma allarujussuuvoq. Nutaamik eqqarsarniaannaavinissaq qanoruna timersortitagut piumassuseqartiinnaavissinnaavagut, qanoruna timersortitagut sungiusariartuaannartissinnaavagut. Soorlu assigiinngitsoq soorlu malissiorusaaginnarpugut aqqutaani kisianni soorunami takanungaannaanngillat aamma nuannersorpassuupput. Maani aasaanerani nalunngilara soorlu aasaq manna pingasut assigiinngitsut timersuutit atorlugit unammiuaartoqarpoq. Oqaluttuarisinnaaviuk? Suu, unammiuaartoqarpoq, SSP-kkut taavalu qajartortartut taava cykelertortartut aaqqissuussaannik. Taanna iluatsilluartorujussuuvoq nammineq uanga Qeqqata Kommunianinngaanniit timersornermut siunnersortaagama taanna tapersersorlugu aningaasaleeqataanikuuvugut. Inuppassuit takkupput, ajoraluartumik uanga peqataanngitsoorpunga, ataatsimiikkama ulloq taanna peqataarusuttorujussuugaluarlunga nammineq. Kisianni takusinnaasakka malillugit iluatsilluartorujussuuaat, qajartoriarlutik, cykeleriarlutik arpallutik. Inuppassuit soorlu ilaaluunniit timersorneq ajortut peqataapput. Taavalu timersorujussuartartut peqataapput. Kikkunnit tamanit peqataaffigineqarput nuannerpasuttorujussuarmik. Nerisassaanngitsorsuarnik nerisaqattaagaarama. Aamma Qaqqatoqqami pisoqarpoq. Oqaluttuarisinnaaviuk? Ilaana. Nammineerlunga peqataavunga Qaqatoqqamut Sukkilertunut. Ukioq manna aallaanerulaamik aaqqissuukkamikku ukua aaqqissuussisut. Soorlu aliikkusersuisoqartillugu taavalu igasoqartillugu. Siornatigut peqataagaangatta nammineq tamakkua igaassat assigiinngitsut nerisassat soorunami nammineq isumagiuaannakkavut. Iluartorujussuuvoq cykelivataannguareerluni, katillugu 48 kilometer cykelernikuulluni apuulluni igaat piareeqqasut akiliinnarluni nereeriaannaalluni ingerlaannaq. Tassa Qaqatoqqamut cykelerneq imaakkami, Qaqqatoqaq 1400 meterimik portussuseqarunarpoq. Taava aqqut, biilit aqqutit imaluunniit Amerikkarmiut aqqusiarinikuusaat nunakkut, ilaannikkut sioqqakkut ujaraqakkut, cykelerluni qummukaruusaagassaamik qummuinnaq 24 kilometer. Taavalu ammut uterlugu 24 kilometer. Nuannersorujussuuvoq misigisaq isikkivissuaq aqqutaani, takujumasarpassuit assigiinngitsut. Peqataarniarisi aappaagu. Nuannerpoq. Assut assorsuaq nuannerpoq. Imminut unammillerumagaanni. Imminut unammillernermi nuannarisaqarani tassa siunnersuutitsialak peqataasussanut. Massakkumut ukiumut nutaamut qanoq pilersaarpisi, qanoq neriuuteqarpit? Soorunami una, soorlu nunatsinni unammersuarnissaq aamma kinguartinneqaqqeerpoq aprilip naanissaanut. Maji taanna tusarsiumaarparput soorunami makkua holditut timersortartut taanna utaqqiinnarunarpaat qanoq allannguisoqarumaarnersoq. Soorlu uagut sungiusarneq nangeqqiinnassavarput, piareersarneq nangeqqissavarput. Naatsorsuuteqqinnaarpara aamma illoqarfitsinni nammineq illoqarfitta iluani aaqqissuisartut soorunami aaqqissuisarnertik ingerlatiinnarumaaraat. Neriuttut tamakkulu aamma peqataaffiginissaat qilanaarnaqaat. Soorlu ukioq manna maani Sisimiuni suut unammissutaasussaagaluarpat? Ukioq manna naluara kisianni 2020-mi soorlu maani sisorartoqartussaagaluarpoq. Taavalu maani aamma volleyballertoqartussaanikuugaluarpoq taavalu håndboldimi inuusuttut unammiuartussaagaluarlutik. Eqqaamanerlunngikkukku aamma arsartut inuusuttut aamma tamaaniittussaanikuugaluarput. Taavalu arnat silami arsartut 2020-mi aamma tamaaniittussaanikuugaluarput. Pisoqaaluttorujussuunikuusussaagaluarpoq ukiut 2020 maani illoqarfitsinni. Qeqqata Kommunia timersornermut tapersersuingaatsiartarpoq, oqaluttuarisinnaaviuk? Ilaana Qeqqata Kommunia timersorneq, nalunngilara pingaartittorujussuugaa. Taavalu timersornernut assigiinngitsunut aaqqissuussanut aamma tapersersuerusuttartorujussuaq. Taamaattumik arlaannik aaqqissuinerni aamma suleqatigiumineqarsinnaavoq, aammalu suleqatigiumaneqartareerpoq. Taamaattumik arlaannik illoqarfitsinni aaqqissuerusuttut, aaqqissuiniartullu, timersornermut peqqinnermullu tunngasunik. Aamma soorunami suleqatigiumasinnaavaat, tamanna ilisimalluarpara misilittagaqarfigaara. Naggataatigut qanormita siunissami neriuuteqarpit? Soorunami neriuuteqaqaanga, soorlu ingapput ukua akiuussutissat maannakkut qanoq atuarineqalerpoq, tikippoq maanga nunatsinnut aammalu nunarsuatsinnut. Neriuppunga nappaassuaq anigoriartulerumaarput taavalu ulluinnarni aniliinnaasut atoqqilerumaarlugit unammisaqattaarnerit aallartikkumaartut aammalu nunarsuatsinnut angalanerit timersoriartorluni aamma pisinnaalerumaartut. Taamaattumik neriuuteqartorujussuuvoq